Vittoria, sì, sei tu Vittoria, sì, come ti chiami? Dillo amore, dillo, Vittoria, vero? Sei tu, sei tu? Beh, posso farti ascoltare la mia canzoncina nuova? No Non vuoi sentirla? No No, dopo Ma l'hai già ascoltata, ti piace? Sì, l'ho già ascoltata E ti piace? Tanto? Poco Poco, ok Con Orietta Berti Non mi chiamo così io No, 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 non che tu ti chiami Orietta Berti La canzone è con Orietta Berti No Sei Orietta? Oddio Hanno sei ori aperti Oddio no E come? E come perché? Aspetta Sei oriata Non mi chiamo così Hanno sei ori aperti E come è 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 Grazie a tutti